phooj ywg yom. Yog no kuv coj koj nrog kuv saib nram uas lawv lub zos uas Dej Cub Noog na. Peb tuaj thuav khoom ntawm no kho siab kawg thiab tab sis mas tsis muaj daim nyiaj ces peb thiaj tuaj khwv nyiaj zoo li no na. Peb tuaj coob los daim kawg kiag li thiab na. Ces no ces kuj yog ob tug kwv tij Hmoob thiab na, lawv thuav rau pem no, ces peb peb leeg peb kuj los thuav rau ntawm no na. Ces koj nrog kuv saib na. Ob tug pem no ces yog me nyuam Hmoob os. Ces peb thaij duab peb tso nkauj zoo zoo ces lawv kuj los nrog peb saib no na. Kho siab kawg, yus nyob ib sab ntuj tuaj rau ib sab ntuj no ces kho siab tshaj plaws na. Lub zos Dej Cub Noog ces zoo li no na. Phooj ywg leej twg nyiam nrog kuv saib kuv zaj video no ces nrog kuv soj qab saib na. Ua siab ntev ntev nrog kuv saib nej thiaj pom peb cov video kuv yuav thaij no mus saib yog dab tsi thiab dab tsi na. Cov niam txiv uas kwv tij zog nyob rau ntawm Dej Cub Noog no ces lawv tej vaj tej tsev ces zoo li no na. Lawv nyob lawv ib lub teb chaws txawv ces lawv tej vaj tej tsev ces txawv li tom peb lawm deb kawg li na. Tsis zoo li tom peb li os. Ces koj nrog kuv saib na. Zoo kawg kiag li na. Xyov tes ib ntsis yuav ua li cas thiab na peb na. Yog tias lawv tsis pab peb yuav khoom ces xyov tes peb yuav ua li cas li thiab na. Peb kuj tso tau raj kho siab tshaj plaws thiab na. Saib na. Peb cov tsheb peb caij tuaj ces yog cov no na. Ib lub ces lub tom no, ho ib lub ces nyob sab tod na. Ob peb leeg no kho siab kawg kiag li. Koj saib na, niam txiv kwv tij Hmoob nyob rau Dej Cub Noog ces yog cov ntawm no na. Kho siab tshaj tuaj txog lawv tej teb chaws no. Cov phooj ywg nej sawv daws puas muaj leej twg nrog kuv kho siab thiab? Kho siab tiag tiag li. Kwv tij pab peb yuav khoom mas. Pab peb xauj yuav cev puav tej rau me nyuam thiab los sis uas yuav khaub ncaws tij laug. Pab xauj khaub ncaws pab peb yuav thiab mas. Peb nyob tom Vij os. Saib saib puas nyiam cov ko, yog nyiam ces pab peb yuav me ntsis thiab hos. Ua li thiab as. Pab peb yuav ib yam ib qho 10 txhiab tej ntawd mas. Li mas. Saib na phooj ywg na, peb ces lawv kuj ntxoov coob kawg kiag li na. Suav peb li ces lawv thiaj tsis tau los xauj na. Pab yuav khaub ncaws thiab mas kwv. Txiv neej tab sis mas zoo li hnav paj tiab los tsis yog thiab na. Ib tug tub hluas los yog nws muaj txij nkawm los kuj tsis paub tab sis mas nws ho hnav paj tiab thiab na. Peb tsis nco qab nqa ntaub tag tuaj pua uas thuav ntaub ces peb muab tso dov dig li no xwb na cov phooj ywg na. Tsis nco nqa ntaub tag tuaj, muab tso dov dig li no xwb na. Kuv me nplooj siab. Koj los kuv saib na. Cov phooj ywg na, uas kuv thaij qhov uas cov lawv lub zos no cov uas tub ntxhais hluas lawv mus da da dej rau koj nrog kuv saib na. Lawv da dej nyob rau puag tim qhov dab li tim no na. Kuv tau tias rau koj na, nyob puag tim no na, qhov da dej puag tim no ces yog uas lawv lub chaw da dej na. Ces kuv tseem muag khoom thiab kuv tsis khoom thaij cov uas hluas nkauj lawv da dej rau koj nrog kuv saib lawm, ntshai peb yuav tsis pom lawm. Nyob rau puag tim no na. Ob tug tij laug no tseem los lawm na. Uas koj saib na, koj saib tiag na. Kuv tseem siv kuv tus xov tooj pub. Saib khaub ncaws thiab mas. Pab peb saib, pab peb txheeb puav nyiaj thiab mas. Sawv daws me nyuam tsis tau mus hloov tus tshiab li los txog hnub no los kuv tseem siv. Kuv tseem siv tus Facebook thaum ub. Saib pab peb yuav cev puav mas yog. Pub li puag thaum ub. Ua li thiab yog. Muaj neeg pab peb saib kiag na phooj ywg na. Ntshe peb yuav thuav rau peb saib peb xwb lauj. Nej cov phooj ywg nyob rau sab Los Tsuas los yog nyob rau uas Nyab Laj teb, nej nrog peb saib na. Txawm tias nej tsis nrog peb yuav los nej nrog peb saib peb zaj video no kom thaum pib mus txog thaum xaus seb ho zoo li cas na. Txawm hais tias nej tsis pom peb mus thuav khoom rau teb chaws Nplog los nej lam pab kuv saib kuv daim video no kom tag kuv zaj video no na cov phooj ywg na. Tam sim uas kuv tab tom thaij rau nej saib no ces yog hnub tim uas 26 lub 10 hli na. Saib, kho siab tshaj plaws, ntshe peb yuav saib peb li no xwb. Koj saib na, cov nyuam hluas nkauj me nyob no txaj muag kawg kiag rau peb li na phooj ywg na. Twb tsis hais cov loj na, cov nyuam hluas nkauj me xwb los lawv txaj muag rau peb, lawv tsis kam los li na. Nyob deb pub nrad xwb na, tej zaum lawv xav ze peb tshaj plaws thiab, tab sis mas yog lawv tseem me zog na. Koj saib na, luag ntxhi xwb, ob lub hnub loj tuaj ntshe yuav zoo nkauj heev na. Yog leej twg, cov phooj ywg leej twg muaj siab tos tiag no, tos kom cov hluas nkauj no loj na, cov hluas nkauj no loj zoo nkauj heev na. Koj saib na. Tus hnav lub tiab liab liab nyob sab pem no thiab tus hnav tsho liab tsaws sab nrad, kuv xav tias ob tug no ob hnub loj tuaj ntshe zoo nkauj heev na. Nej cov phooj ywg yog leej twg nyiam cov hluas nkauj Hmoob nyob sab Los Tsuas no ces uas tuaj nrog lawv tham na thiab ua siab ntev ntev tos kom lawv loj tso nej mam li tuaj nrog lawv tham thiab tuaj yuav lawv na. Lawv nyob ntawm lub zos Dej Cuab Noog na. Koj paub lawm los phooj ywg, lub zos Dej Cuab Noog koj paub pas? Koj saib na, los lawm ceev tshaj plaws na, zoo nkauj tiag tiag na. Ua coob tshaj plaws na, twb tsis pab xwb na. Nej yog leej twg nyiam cov hluas nkauj tom no ces uas sib ntev tos tos kom loj tso na. Kuv thaij li no rau koj nrog kuv saib xwb na. Ib pliag seb kom lawv los kuv mam li thaij rau peb saib dua, yog tias tsis thaij lawm ces peb mam sib ntsib dua thiab na phooj ywg na.